Hola amigos de YouTube, este es un nuevo tutorial sobre cómo cambiarle el sonido a las notificaciones de Messenger. Pues empecemos. Hay que entrar a la aplicación Messenger. No tengo internet ahora. Tenemos aquí a notificaciones y sonidos. Vamos hacia abajo, donde dice sonido de notificación. Entramos ahí y da muchos tonos. Este es el que trae varios tonos muy buenos. Pues yo voy a poner este. Ya saben, el tono de la llamada. Cualquiera de estos. Yo no lo había cambiado. Ya lo cambié. Pues gracias a los que vieron este video. Les invito a que compartan, den me gusta y que comenten. Y suscríbanse.